Selâm saña, ana Vatan, seni candan sevemiz, Toprağıñda, güzel Vatan, serbest, coşqun kezemiz, degen satırlarını Asan Reşat oğlu sevimli ana Vatan toprağımızğa bağışlay. Bugün Tarih izleri programması Yedi Quyu rayonınıñ Körpe yani Kalinovka köyü aqqında tarif etecek. Körpe köyü Yedi Quyu rayonında yerleşe. Vesiqalarda köy birinci kere 1784 dörtünci senesi Qırımnıñ kameral tasvirinde rastkele. O vaqıtları köyde on azbarda 64 insan yaşağanı qayd etile. Qırım cenkinden soñ Keriç civarında yerleşken köylerniñ ealisi azlaşa. Yıllar keçtikçe Körpe köyü deñişe. Birinci qaramanımız Qurtseit ağa bu köyde çoq yıldan berli yaşay. 75-inci yılı Andijandan çıqıp keldim Qırıma. Qırıma keldim 75-inci yılı bu köye. Bu köyde ev yoq. Sentâbr ayıñ 29-na soñki samolöttan Andijan, Simferopol, ondan keldim men, soñki samolöttan. Bunda yoq, bundan Sovetskiy rayona, o yana vardım, çaqtım, o üç ay başqasınıñ evinde ev arayıp gezdik. Tatarlar pek azdı o vaqıtte. Bu köyde 13 tane semya vardı. Bu köyde. Yazılanı, yazılmayanı. Öylelikten o yanlarda gezdim, sovetskiylerde ev yoq. Soñ bunda qardaşım bardı, qız qardaşım, o telegramma berdi. Bunda bir ay bar, ne, bir ev bar, tez gel de baq diye. Aman telegrammayı alan soñ, aqşam saat altıdan soñ çıqtım. O vaqıtte lehkovoylar yoq, taksi de poçti yoq. Gruzovoylar pek çoqtı. Lüboy şoför toqtayıp alırdı el köterseñ. Avlelikten kelip, yaqın köy bar Vinogradnıy, o yaqın diye trassadan o yana tüşip, ağamlar vardı onda, olarda yatıp, soñ ekinci künü bunda keldim. Bu köy Yedi Quyu rayonınıñ eñ büyük köyü dep sayıla. Mında yaşağanlarnıñ 30 fayızı qırımtatarlardır. Körpe köyü deñizge yaqın olıp, çoq insanlarnıñ diqqatını celp ete. Amma buña baqmadan, köyde daa bir qırımtatar hazinesi bar. Bu qırımtatar mektebi ve bala bağçası. Tamam bu binalarda balaçıqlarımızğa ana tilimizge, urf-adetlerimizge sevgini ürmetli ocalarımız aşlap kelmekte. Kim istemez, aytıñız siz, birlik olıp yaşamağa, Vetan içün, istiq içün bağ-bağçalar asramağa. Mektep ocaları ana tili derslerine ciddiy yanaşıp, balalarnı tuvğan tilde laf etmege ögreteler. Belli yazıcı ve şairlerimizniñ eserlerini oqup, milliy edebiyatımıznen tanış eteler. Qayd etmelimiz ki, mektepte daa milliy oyunlarımız da ögretile. Mına endi bir qaç yıldan berli şu mektepte eki ansambl çalışa, birisi kiçikler, başqası ise büyük qızçıqlar içün. Şevqiye oca 29 yıldan berli şu mektepte oca olıp çalışa. Bu zenaatqa o balalıqtan avesliknen baqa ve şu zenaat saibi olmaq arzu ete edi. Bugünde-bugün onıñ arzusı yerine keldi. Şimdi Şevqiye oca talebelerniñ sevimli ocalarından biridir. Bu köyge köçip keldik 1992 yılı. 1993 yılı men bu mektepte ocalıq yapıp başladım i dale çalışayım. Balalarımızı biz areket eteyik, balalarımızı ana tilini ögretmege. Ana tilini bilsinler, urf-adetlerimizi bilsinler, ana-babalarını, qartlarımızı ürmet etmege ögreteyik. Elimizden kelgenini eteyik. Bizim balalarımız oyun oynaylar. Ekiden Qaytarma ansamblimiz bar. Yaşlar, yaş balalarımız, başlanğıç sınıf balaları bir yıl sentâbrden başlap oynayıp başladılar. İ ondan soñ büyük gruppa qızlarımız, uje doquzıncı ve on birinci sınıf balaları, olar endi bir qaç yıllardan berli bu oyun üstünde çalışıylar. Men pek isterdim dilimiz coyulmasın, dinimiz coyulmasın. Urf-adetlerimiz coyulmasın. Doğrusı, men buna pek netiyim. Er bir ana-baba evde, evde rusça laf etmesinler, balalarınan tatarca laf etsinler, tatar dilini ögretsinler. Pek çoq balalar tatar tilini bilmey. Evde hatâ bı laf etseler ve berilgen derslerini evde yapıp barsalar, özleri de mektepke kelip bizden, balalardan barabar oturıp ögreniñiz deyik biz olara sınıfta. Eger bilmegen şeyiñiz olsa, keliñiz, balalardan barabar derste oturıp ögreniñiz deyik. Pek isteyik onı. Urf-adetlerimiz coyulmağanını pek isteyim. Doğrusı, bu şiirlarımız, Oyunlarımız pek dülber, o coyulmasın, pek isteyik onı. İ qartlarımızı er kes ürmet ettigini isteyik. Qartlarımız pek çoq qalmadı. Oları ürmet etip, menim anam, babam rametli oldılar. No, men, doğrusı, pek isteyim ana-babalarını Sevip sayğanım. Köyge kirgeninen birinciden közümizge cami tüşe. Camini köy sakinleri pek çoq beklediler. 2019 senesi yaznıñ soñunda bütün kerek vesiqalar toplandı, şimdi ise cami yavaş-yavaş qurula. Ebet, bu Kalinovka köyüne Eskiden, tap 75-nci yıldan, ğaliba da ondan da ögte gelen halqlarımız var. Men özüm 84-nci yıldan yılda geldim, Begavattan, Begavat rayonından, Dalverzin sovhozından, birinci Dalverzinden geldim. Ondan belli biz ibadetlerimizni, namazlarımızı to bizlerge berediler, to Dom kulturanıñ bir köşesinden, Ya da bir mına şimdiki alda ana bu o bir sınıfta onda ibadetlerimizi qılayıq, o endi oña ğaliba bir 20 yıl oldı ğaliba o neñ içinde, o sostoyaniyasından qorqayıq, tepesine çıqmaya da qorqayıq, o pek yaman ağaçları neler episi çürüyip gitti. Onıñ içün biz areket eteyik tez-tez bu camini qurmağa. Bu caminiñ yerini almaq içün biz çoq yıllar menden ögte olğan molla Memetov Rustem çoq yıllar çapqaladı, on yıl çapqaladı. Bunıñ nesini bir rezultatını deycem körmedi, ölip kitti ğarip, rahmetli oldı. Ondan soñ men olan soñ 1918 yılda bizlere verdiler pravo sobstvennosti bu 20 sotka yere. Biz bunda o yılı da cami qurıp başladıq. Birinci yılı fundamentini qoydıq, ekinci yılları Duvarlarnı neler, duvarlarnı köterdik. Mına üçünci yılı kup, kubbesini demirden yapıp, qıyın olsa da kubbesini dedik, insancasına, musulmancasına olsun diye öyle yapıp geliyik. İnşallah, halqımız çoq sağ olsun. Halqımız çoq şeylerni bedava yapay. Ebet, parayı çoq masraf etiyik. Materiallar alıyıq, öyle bir ağır işler oy, olara da para berip yaptırmasaq olmay, elbette. Qonşu köylerden, Batalnıy olsun, Lelnadan olsun adamlar yardım eteyler. Vaziyetten faydalanıp, Qırım cemaatına da, özümizniñ din qardaşlarımıza, qırım tatarlarına hepsine men sağlıq-selâmet tileyim, sağ olsunlar, yardım eteyler. Şimdiki alda Biz bıyıl tikaran işlerimizi areketleyip, tezdirletip. bitirmeye isteyik bıyıl. Körpe köyü başqa köylerden farqlanıp kele. Birinci yılları köçip kelgen qorantalar mında pek qıynaldı. Amma buña baqmadan, öz yaqınlarına, tanışlarına yardım etmege tırışqanlar. Qaramanımıznıñ ana-babası da çoq qıyınlıq başından keçirgen, evlâtlarına nenen aşatacaqlarını bilmegen vaqıtları da olğan. Bu köyge 1690 69da keldik, e, doğrusı. Yazıñ birinci ayında keldik, 21-inde. Bir qoranta olıp keldik bu köyge. Beş bala. Babam rahmetli Amet, anam rahmetli Remziye. Keldik, ev qıdırıp başladıq. Qorqalar, satmaylar. Onda bardı, mında babam netti, episi qorqa. Kelip aytqanlar, satmañız evlerni tatarlarğa dep. Soñ, Alla rahmet eylesin, bizim köyde eki qoranta bar eken. Haylağa, Cavariy taman, Alla rahmet eylesin, Arabacı familiyaları, em Muhlise ablay Murtaza ağa, olar bar eken. Soñ babamnen laf ettiler. Soñ olar dedi, onda köyde armânka, olarda da yedi bala, o qorantada da yedi bala. Soñ söylediler, barıñız, qıdırıñız, eşittik, satacaqlar dep. Şaytip kündüz öyle etip aldıq evni. Kiyat da babam berdi, bergeni yazdılar, olar da alğanı aldılar i qaçıp kettiler. Şaytip ev aldıq biz. Çekiştik, konteyner yoq, iş yoq, bir yerge almaylar babamnı. Biz beş bala, taqır yerde yattıq. Soñ Allağa şükür, babamnı işke aldılar. Soñ endi bir kün qoranta keldi, on bir bala. Mümkün olsa ev qıdıramız, tapalmaymız, yardım etseñiz de, babam, kiriñiz dedi, olar bir ay yaşadılar bizde. On bir bala, özleri de eki dane, bizde yaşadılar. Olar ketti, ev taptılar, Allağa şükür. Soñ başqa qoranta keldi, Melek abla bizim köyde, rahmetli oldı. Olar yaşadı, ev tapqancız. Ana, halqlar küle edi, perevaloçnıy punkt dep, episi bizge keldiler. Soñ başqa qorantalar, şaytip, çoq adamlar kelip bizde yaşadılar, Allağa şükür, Alla yardım etti bizge. Bugün eki tata-qardaş Körpe köyünde muabbet yaşaylar. Balalığından ana-babanıñ körgen közyaşlarını iç unutmaylar. Bugün öz qorantalarını qurıp, yaqınlarını qayğırıp, şu köyde yaşap, nice qıyınlıqlardan keçken küçlü milletimiznen ğururlanalar. Yaşağan vaqıtte, vot, ne hatırlayım men, fuqarelik, para yoq, oynamağa halq istemey balalar, başında, soñ mabet yaşadıq qonşulardan. No pri etom, vot, babam rahmetli, endi aqılım yete, o qadar boldıra edi olar, o qadar qıyınlıq kördi. Er aqşam masal oquy edik. Men ne der edim bugünki balalarğa? Vot men endi oturam, mında köçip kelgenimiz 53 yıl olacaq. Men endi bita, altı torunım bar, çoq şükür. Men ne ister edim? Mabetlik epimizge. Mına, o vaqıt biz qor bolğan içünmi, bilmeyim, pek mabet edi halq. Er kes bir-birine musafirlik pek çoq bara edi, keline edi. Şimdigi tekaran, vot, ne deyim, mabetlik kerek epimizge. Çiberek, yantıq, qurabiye, bu sözlerni tek Qırımda degil de, başqa memleketlerde de bileler. Evel-ezelden qırımtatar halqı öz yemeklerinen şan-şöret qazanıp kelgen. Er bir köyde bir bayram olsa, bir evden başqa evge yantıq, çiberek ya da köbete alıp kire ediler. Zore tata balalığını hatırlağan vaqıtta, anasını lezetli aşlar pişirgenini de hatırlay. Anam rametli qolları qamırdan çıqmay edi. Я теперь понимаю, нас было много, было очень трудно, а еще и столько изо дня в день семьями. Вот, наверное, это спасало. И тогда вот единственная традиция была, это qamır aşlar. Anam balaban teknemen qamır ete edi, вот, чтобы как-то нас накормить. Я так думаю теперь уже. Köy Qırımnıñ çöl tarafında yerleşkeni içün bereketli topraqlarınen de bellidir. Evelleri köylüler çeşit meyva bağçalarını östürip, sebze asramasınen oğraşqanlar. Amma 1944 senesi, 18 mayıs künü episi deñişti. On eki yaşımdan biz Qırımdan çıqardılar. Çıqarıp, o 44 senesi 18 mayısta ketirip vagonlara yüklediler Kefede. O vagonlara yükledi, o Kefeden ondan da kittik. Dımbır, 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 dımbır dediğim kibi. Barıp Özbekistan'a tüştik biz. Özbekistan'a tüştik, onda bizleri banâğa alıp kirdiler. Banâdan çıqarıp eşek arabalarını yıqıp, kolhoz-kolhozdan bölip-bölip bıraqıp keldiler bizleri. Ondan soñ biz başladıq, avalar sıcaq, 44 sene, 40-45 gradus sıcaq. Ha, çoq ana adamlarımız rametliler geçindiler sıcaqtan, açlıqtan. Suvsuzlıqtan dediñ kibi. 21 kün devamında trenler, niayet, Orta Asiya çöllerine ve Ural ormanları ve bataqlıqlarına barıp çıqtı. Qapıları niayet açılğan vagonlardan aç, Yoqsul, çaresiz insan kölgeleri tüşmekte, çetten ise olarnı meraq ile seyir eteler. Halqımıznıñ 46 fayızı elâk oldı, mezarları bilgisiz, yernen yoqsan etildi, topraqqa qarıştı ya da olarnı çaqallar aşadı. Soñ ise tañdan pamuq tarlaları, açlıq, hastalıqlar, sıtma, dizenteriya ve daa asılda añlaşılmağan dertler başlarına keldi. Qırımdan çıqqanda altı yaşındaydım. Bizleri saba dörtte kelip qaldırdılar. Dörtte kelip qaldırdılar, epimiz öyle soyları oldı, daje Şu bir kölmekten çıqqan balalar da oldı, yaş balalar. Öyle tutıp epimizi on beş daqqa müvlet berip, ne alıysıñ, ne etiysiñ, ager yahşı soldat tüşse çastıña, onı al, bunı al deyip kendileri kösterdiler. On beş daqqada çıqarıp Büyük Male diyen yere topladılar balaban, onda Küreş olan stadion vardı. Ağlaştılar bala-çağa, Urala keteyik diye. No, naqadar qapalı olsa da, millet, qart adamlar bile eken. Şu parovozıñ aylanıp keten tarafını bilip, Uralğa keteyik dediler. Barıp Uralğa tüştik. İyün ayınıñ üçünü idi, allelim, iyün ayında biz Gorkiy tarafa kettik Uralğa. Uralnıñ başlanışı Gorkiyden başlay. Gorkiye barıp, Gorkiyden soñ kene Volgadan bir barjaya qoyıp, barjadan keçirdiler, Râzansk diyen stantsiya edi, Volgadan keçen soñ. Gene oraya topladılar, topladılar, gene parovozlara yükleyip, vagonlara yükleyip, Dağnıñ içine kittik, poçti bir sutka dağnıñ içine. Biz dört bala edik. Anamın küçük kadem 21 künlükti. Men beş yaşındaydım. Menden küçük qız kadem vardı. Ondan Küçükte 21 künlük kadem oğlan, kadem bugün de sağ, şükür Allaya. Ablam vardı, o 35 seneniñ balası edi, men 39-ın balası edim. Vardı, atlı arabamız vardı, kelip aqşam eki ayağı kesilmiş at ketirip qoydılar evimize de. Arabamı, atımızı alıp, arabalarına qoyıp çıqıp kittiler aqşam. Sabada kelip çıqardılar. Sürgünlikten soñ halqımız pek horlandı. Qorantalar soy-soplarını coyıp, bir kimse aqqında haber almay ediler. Qırımğa köçip kelgenler ise propiska meselesine oğradılar. Keldik bunda Qırıma 69-da, noyabrın ekisine keldik. Nu, qaynanam, men, qocam. Yetmişinci senesi qızım doğdı bunda. Vot. Propiska yazmadılar. Yazdılar bizi tolko 60, 74-nci senesi, mart ayına. Vot. Uje eki dene bala edi. Mekteplerde olarğa çeşit çirkin sözler aytıp, eriştire ediler. Adı-yolu satqınlar edi. Mında nede yerleşip, Kalinovkada, vot po trasse Kubanskiy, onda yaşadıq. Men abında mektepte oqudım, şimdi 70 yaşındayım. Unijali, bir, bir dene mendim tatar mektepte. Predateli, prodajnıy şkura deydi balalar. Ocalar da sesini çıqarmaydı, ya söylemez balalar öyle şey. Prodajnıy şkura diye oskorblyat eteler. İşe kirecek oldıq, işe almaylar. Aynı ise de babam çapqalayıp işe qoydı hlebzavodda. Ep raboçiyler arqamızdan şpion kibi, kak budto bı biz bir şey yapacaq anda, çto-to podbrosim v kotel ili çto. Na öyle çoq şeyler kördik de. 1948 senesi, mayıs 18 künü Körpe köyüni Kalinovkağa çevirdiler. Bu köy sovsem o qadarlığı yoq edi, kakoy seyças predstavlâyete sebâ. Şoman bizni de doquz yıl yazmadılar, doquz yıl bez propiski. Özüm zenaatım akuşerka, Taşkentte akuşerka bolıp çalışqan edim. Kafedra Taşmiyde, nede, roddomda. Kelip doquz yıl yazılmayıp, nu, mal tuttıq, ogorod yaptıq, yaşadıq, açtan ölmedik. Şoman, qazaqlarda laf bar, ili tatarlarda, sabırın tübü sarı altın dep, sabır yaptıq, nakonets yazdılar bizni. 83-te yazdılar. Srazu roddomğa işke aldılar meni. Ta on bir yıl bu Leninskiy rayonda roddomda on bir yıl akuşerkay çalıştım. Bizim ogorodımıznıñ başında sad edi, kolhoz sadı. Armut, almalar. Biz, koneçno, Özbekistanda şu yerde turdıq, Taşkent, Samarkand, öyle almalarnıñ öskenini birge körmedik balalıqta. A bunda kelip, Toydıq, koneçno, armutqa, Qırım armutına da, almasına da, yüzümine de. Yıllar keçe, balalar öse. Bugün Körpe köyünde qırımtatar qorantaları ana-babalarını hatırlap, olarnıñ topraqlarında yaşamağa isteyler, Tamam bu yerlerde evler satın alıp köçeler. Qaramanımız Narim ağa anasınıñ tuvğan yerine köçip, bu köyde yaşay. Çoq qıyınlıqlar körip, Narim ağa bugün de-bugün dülber, acayip Qırımımızğa bağışlanğan eserlerni közyaş ile oquy. Men özüm onuncu noyabrde 1948-nci senesi doğdım. Özbekistanda Rudnik İngiçki degen yerde, Samarkandskiy oblast, Kattakurganskiy rayonında Onda turıp çalıştı babam naçalnik, geologo-razvedocnıy partiya, burovoy partiyanıñ naçalnigi edi. Şulay etip çalışıp netip, babam Qırım, Qırımğa kele almadı, Özbekistanda keçindi. Anamman mında, anamnı alıp keldi mında, barabar nettik. Anam da uje 80 qaç yaşta mında, cenazesini mında nettik. Körpe köyünde tatarlar köp yerde toplanışıp ettik. Özüm bugüngeçe çalışa edim. Stroitel, Samarkandskiy arhitekturno-stroitelnıy institutnı bitirdim. Şu Samarkandda çalıştım, mında stroykaman, tolko şu stroykaman Anam Aqtaş köyünden, Aqtaş köyünden yerde. Şu içün biz Leninskiy rayonğa kelip, bu köyde qaldıq. Men men başta keldim, oğlumman, i mında köyde iş taptım. Krımkurorttranste mında glavnıy injener bolıp kirgen edim. Aldılar maña, i mında iş taptım, qolay boldı srazu. I biz kiçke oğlumman mında qaldıq. Mına naviyni saldıq, şu yavaş-yavaş netip, soñ qızım, apayımnı buyaqqa çaqırıp aldım, epsini uje gotovıy bolğan vaqtında evimiz etip. Bugün, bugün uje pensiyadaman. Bu tatar tilinde menim köydeşim, Özbekistandan köydeşim Batalov Nariman yazdı bu. Bütün Qırım içinde bir top gül. E, Nariman birinci nesin vıpustin maña ketirip şu kitapnı nettik. Biz İngiçkede bir ulitsada bir yerde turdıq, Rudnik İngiçkede. Batalov Nariman, Batalov Halide. O şu bek yahşı yazdı şu kitapnı, oqup, oqup toyalmaymız eto. Kelgen kişi de, sizde kitap bar eken şunday dep, ey, özüniñ kerek şekillerini mından qarap netemiz, alamız eto. Uzundır Salğırnıñ boyu, Aman, özümniñ tuvğanım toyu. Uzundır Salğırnıñ boyu, Aman, özümniñ tuvğanım toyu. Gerişten, Canköyden, Kefeden kelgen özümniñ yaqın bir soyu. Gerişten, Kefeden, Canköyden kelgen özümniñ yaqın bir soyu. Qırımğa qaytmaq, öz Vatanımızğa evlât, torun östürmek halqımıznıñ arzusı edi. Endi bu arzu kerçekleşti, biz öz toprağımızda yürip, Qırım avasınen nefes alamız. Bugün biz Körpe köyniñ sakinlerinen tanışıp, o ağır vaqıtlarını hatırlap, köyniñ tarihınen de tanış oldıq. Eger de siz öz köyüñizniñ tarihı aqqında ikâye etmege isteseñiz, bizge muracaat etip, telefon aça bilesiñiz.